opor te koi dia ase. Miracle kua toh na, apni bhal kotha kua bi manu la mon bitor te, manu la dimag te ekta sweet word ekta manu ke uthabole, manu ke rasta dekhai dia, etu dekhai dia bi mon te dimag te ekdam bhal para hunise, bhal para accept kurise koile, etu bi miracle ekta ase de. Apni manu ke biya kotha koi dibo, etu mind te distract hoi jai, mon jokhom kuri di, etu tu na miracle nohoi, manu ke jokhom kuri dia ase. Etu nisna nohoi kena ami khan hodai miracle laga kam kuribo. Miracle kam kura tu khali healing, manu ke ghao bhal kuri dia, dimag biya thaka dimag bhal kuri dia, hath biya fracture hoi kena thaka manu ke bhal kuri, etu khan ekla ke nohoi. Mon bitor te, dimag te ekta fresh, ekta khushi ani dia bi ekta miracle kam ekta ase de, koina apni khan opor te koi dia ase. Hello, ama baba, brothers, sisters, apni khan sob bhal para thakina hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal para ase. Ama baba, apni khan opor te moi biya napabi, sorry koina kobole karne ahi kena ase. Bishi jun para moi ke request kuri ase, video banai dibi, charity video banai dibi koina bishi jun para apni khan moi ke request kuri ase. Apni khan opor te phutani kura nohoi, apni laga bhai, apni laga kokai, apni laga bacha moi toh. Moi toh study kuri ase. Apni khan biya napabi. Right time te moi ke chuti pa time te apni khan approach kurise koile toh, kita bi ami para nabanabo koina toh nokoi, kun ke hoile bi sob ke ghuri kena aha ase. Sob osor te moi bungji kena aha ase. Moi laga pocket money phelai kena moi apni khan osor te enaka jai thaka ase. Moi la ama baba hoile toh kheti ja manu ase. Ama baba la mangi na hoile bi apni khan osor te dukh pai kena moi bungji kena aha ase. Bishi jun para experience thakibo, bishi jun para jani thakibo, moi ghuri na aha brothers, sisters khan, tai khan witness ase. Apni khan opor te ajikali moi ahabole naparibo. Kile koi ase koile toh, study kuri na thaka karne hi moi ahabole napara etu hi ase. Moi 1 lakh subscriber bungji jaise, ena hoi kena phutani para na ala bi nohoi de koina apni khan opor te koi ase. Apni khan Mon town te tak bi nohoi, Kohima te ahibi, Dimapur te ahibi, nohole toh Tuensang te ahibi, Kiphire te ahibi, Peren te ahibi koina apni khan moi ke ek din karne, dui din karne chuti mangi na ahibi koina moi ke enaka koi ase. To moi laga study khotom noha kite moi enaka chuti mangi kena toh kiman din berai thakibo na? Student ekta ase, student ekta laga life apni khan bi jani thakibo, kena thakibo. Etu karne ekjon manu osor te jabole karne chuti mangi na berabo. Moi kiman din, kiman mohina moi chuti mangi mangi na berai thakibo na? Apni khan etu bi ekbar bhabna kuribi. Aro apni khan osor te bongjibole karne moi bi aro kot laga poisa loi kena apni khan osor te bongjibole karne kot para poisa loi kena bongjibo? Etu bi ekbar bhabna kuribi. Apni khan te moi para enaka poisa dibo koina mangibole paribole bi nohoi. Aro apni khan para dia moi para lobo koile bi bhal nai. Kile apni khan bi 1 toka bisari ase, 2 toka bisari ase. Hoile bi ama baba khan, brothers, sisters khan, mon dukh nokuribi, kiman jun para moi ke video banabo koina request kuri ase. Cancer patient hua khan, pokor te ghao olai kena bimar hua khan, private part biya hoi kena bimar hoi kena thaka khan, sukut biya hoi kena thaka khan, muk te cancer olai kena, matha te cancer olai kena, OMS biya hoi kena thaka manu khan bishi khan, bishi jun para apni khan moi ke request kuri ase, apni khan osor te moi bongjibole para nai. Moi ke ki bimar hoi kena apni khan approach kuri ase, ahibi koi kena request kuri ase, apni khan laga naam tu moi mention kuri dia nai, apni khan laga video tu moi banabole para nai. Etu karne apni khan opor te bishi jun para request kura karne apni khan opor te koi di ase, biya napabi. Hoile bi na, moi chari dia nohoi de YouTube tu. Still continue kuri ase. Smooth pai jabo. Ajikali apni khan para kina support kuri kena ahai ase, etu nisna support kuri dibi. Moi kitia moi ke chuti pabo, semester break bi hobi, nohole toh vacation bi hobi, etu time te toh any time, anywhere moi ahai kena apna khan opor te moi bonai dibole ase. Mon dukh nokuribi, hoile bi na, apni khan para moi ke kita approach kuribo, moi bonabole nachaile toh, nohole toh moi ke ekta mon satisfied nai. Moi ke hi bimar thaka nisna, moi ba kiba ki khan galti kora nisna feel kuri. Etu time te na, prarthana baya kuri dia ase de, ama baba khan, brothers, sisters khan, kiman jun bimar hoi kena moi ke request kuri ase. Prarthana baya kuri ase de, apni la bacha, apni la bhai, apni la kokai awang toh hodai prarthana pra dangor, hodai faith pra apni khan te moi laga prayer pohonchibole dibi de koina enaka prarthana kuri ase. Khali Saturday din te phone pai, kunuba toh najane, jua sal pra. This year toh Friday evening te, Saturday te, Sunday te enaka pai ase. Apni laga phone toh number mangise, hoile bi Monday to Friday tak toh apni ke toh phone najai, khali Saturday ek din ekla kile apni ke phone enaka khuli. Ki hoise, kile photani kuri kena kunuba manu toh moi laga condition te moi kuntu jaga te ki face kuri na ase etu toh najani kena phat enaka gali dia khan bi thake. Aro Facebook te, YouTube te ahai kena biya biya comments enaka dibole try kuri, photani hoise, photani hoise. Photani hua nohoi o. Bacha time pra hi theology puribo koi kena bacha time laga dream thakise. Isor laga kam kuribole mon hoi kena bacha time pra thakise. Moi etu moi laga dream fulfill hobole karne moi theology puri ase. Photani nohoi. Phone toh allowed nai, allowed thakise koile toh hodai pick kuribo, hodai online te thakibo, hodai apni khan opor te communicate kuri na thakibo thaka. Hoile bi communicate kuribole napara laga ekta condition te ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Awang toh poor man koi kena rich hoi ase, etu karne photani ase, kunuba ba enaka comments bi kuri ase. Biya napabi. Rich hoi kena photani kura nohoi. Poor man hoi kena photani kura nohoi. YouTube pra toh every month receive kuribo napare. Every day YouTube te upload kuribo napare. 1 year te dui bar, nohole te tin bar enakai poisa toh receive kuri ase. Etu bi 10,000, 9,000 enakai receive kuri ase. Sal te dui bar nohole te tin bar. Etu hi ase moi laga earning, moi laga etu receive kura toh. Manu khan nisna daily enaka upload kura khan toh 40, 50,000 bi khai thakibo pare. Per month, Monday te, every Monday. Hoile bi moi toh enaka receive kuribo napara, enaka la ekta ase. Moi kile photani kuribo? Kile apni khan para hi dia laga ase, apni khan video te sa karne, apni khan moi ke modot kura karne hi moi enaka video banabo para ase. Enaka apni khan support kura karne hi video te 1 toka 2 toka ahaile bi, ek bar dui bar receive kurile bi moi la paper laga presentation te, nohole toh yate tate ena collection etu khan te, etu khan para hi ekdam smooth para use kuribo pari ase. Kitaba toh paper khan bi baki para bring kure, nohole toh yate tate laga kunuba la adjust kuri na tate laga poisa para hi enaka thau kuri na enaka handle kuri ase. YouTube laga pay kita ahibo etu time te manu ke baki khan ena derai, nohole toh canteen laga ena derai, ena thaka manu ekta ase. Moi laga background te sai kena jaise koile toh ama bi baba bi kheti ja manu ase. Moi laga family toh earning te 1 toka bi earning te ekjon bi nai. Etu karne bishi challenges ekta face kura manu ekta ase. Phutani kura nohoi. Hoile bi moi laga communication apni khan osor te problem hoa etu ase. Kile phone napai. Etu opor te student ekta ase. Etu opor te apni khan video banabole mata bi ekdam dur dur jaga te, Kohima te, Dimapur te, Phek te, nohoile Longleng te, Tuensang te, enaka ekdam dur dur jaga te mati ase. In case Mon town laga manu bimar hoise koile toh moi ke alternative ase, Saturday te dui bar pai, dui bar maikhan te pai, etu alternative day ase. Etu time te moi ke chuti pa time te olai kena na, Ami khan ekjon ekjon la dukh share kurina moi bonai dibo pare. Mon town te alag alag kun ki ki laga tribe hoi ase, ki laga bimar hoi ase, ami khan bhal para sharing para ekdam communicate kuri kena ami khan video khan toh aram para bonai dibo pare de, koina ami khan opor te bi etu koi dia ase. Hoile bi etia koa nisna Mon town laga bahar laga alag alag jaga laga alag alag town laga apni khan mati ase koile toh moi ke toh ahibole naparibo. Etia koa nisna ekdam communicate kuribole laga ekta diktar hoi jai. Kile koile toh age te koa nisna moi ekta under te ekta school te ase de koina apni khan opor te etu bi koi dia ase. To family members khan, hodai prarthana ba yaad kuri dibo, apni khan bi moi ke hodai support kuri dibi, hodai madad kuri dibi, hodai prayer ba madad kuri dibi, moi bi apni khan opor hodai prayer ba madad kuri ase. Moi YouTube pra hi ekdam enaka hope kuri kena, enaka moi laga ama baba la toh khali prayer moi karne kuri thakibo koina etu strong pra enaka buri ase. Hoile bi ama laga baba laga moi laga family pra toh puisa ahabole ase koi kena 1 toka bi ahabole ase koina etu laga hope pra enaka thaka la toh nohoi. Hoile bi apni khan moi ke video te support kurise koile toh tate laga pra hi pen kinibo, pencil kinibo, ki ki hoile bi enaka college te enaka use kuribo pari ase. To aro bi enaka paribo karne hodai apni khan madad kuri dibi de koina apni khan opor te koi dia ase. Kun manu pra bi morom pra photani hoise naki khan toh nabhabibi koi kena apni khan opor te koi ase. Hoi, kunuba notun manu ahai kena toh moi ke ena ena ase koina toh likhibo pare, kobo pare na, hoile bi apni khan moi la situation jani kena toh enaka comments khan bi enaka nokorile bishi bhal koina apni khan opor te koi dia ase. Miracle koa toh na, apni bhal kotha koa bi manu la mon bitor te, manu la dimag te ekta sweet word ekta manu ke uthabole, manu ke rasta dekhai dia, etu dekhai dia bi mon te dimag te ekdam bhal para hunise, bhal para accept kurise koile, etu bi miracle ekta ase de. Apni manu ke biya kotha koi dibo, etu mind te distract hoi jai, mon jokhom kuri di, etu tu na miracle nohoi, manu ke jokhom kuri dia ase. Etu nisna nohoi kena ami khan hodai miracle laga kam kuribo. Miracle kam kura tu khali healing, manu ke ghao bhal kuri dia, dimag biya thaka dimag bhal kuri dia, hath biya fracture hoi kena thaka manu ke bhal kuri, etu khan ekla ke nohoi. Mon bitor te, dimag te ekta fresh, ekta khushi ani dia bi ekta miracle kam ekta ase de koina apni khan opor te koi dia ase. Yate pra end up kuri dia ase. Thank you everyone. God bless you and love you all. Bye bye everyone.